Hai Sap, pernah gak sih dengar suara aneh dari mesin mobil kamu? Jangan langsung cuek ya, karena suara-suara kecil itu bisa jadi pertanda masalah besar. Nih, ada 3 masalah utama yang sering bikin mesin mobil bunyi aneh. Pertama, timing belt yang aus. Kalau kamu dengar suara decit atau gesekan waktu nyalain mesin, ini bisa jadi tandanya. Yang bahaya, kalau sampai putus, mesin bisa mati total loh. Yang kedua, bearing aus. Kalau ada bunyi mendengung atau kayak logam bergesekan, ini pertanda bearing mulai bermasalah. Jangan dibiarkan ya, nanti bisa merusak komponen lain. Masalah ketiga, oli kurang atau kotor. Sama seperti kita butuh minum, mesin juga butuh pelumas yang cukup. Kalau kurang, mesin bakal bunyi kasar dan bisa overheat. Hingga auto service, kita sediakan pemeriksaan gratis untuk deteksi suara-suara aneh di mobil kamu. Ingat, lebih baik cek dari sekarang daripada nanti bengkaknya malah lebih besar. Yuk, langsung aja hubungi kami lewat DM untuk booking service. Jangan lupa like, subscribe, dan share video ini ke teman-teman kamu yang mobilnya suka bunyi aneh. Sampai ketemu di bengkel.